Национ проект Ахуырады фӕлгӕты нӕ республикӕйы арӕзт цӕуынц ног скъолатӕ, сывӕллӕттӕн аразынц нырыккон уавӕртӕ. Проекты руаджы ног бӕстыхай фӕзындзӕн Цӕлыччы дӕр. Хъӕуы ног скъоламӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. 1980 азӕй абонмӕ бӕстыхай тӕссаг уавӕрмӕ ӕрцыд. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы скъола сарӕзтой 1968 азы. Уӕдӕй нырмӕ бӕстыхай бындуронӕй цалцӕггонд иу хатт дӕр нӕ уыд. Кӕм йын йӕ рудзгуытӕ раивтой, кӕм та цар, къултӕ ӕддейы ныффидар кодтой. Фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ афтӕ афаз сты. Скъолайы бӕстыхаймӕ хи хъарутӕй зилынц ӕппынӕдзух. Къулты скъуыдтӕ байсӕрдынц алы аз дӕр, кӕмдӕрты уымӕй фылдӕрмӕ. Фӕлӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ногӕй фӕзынынц. Иуӕй-иу кабинеты штукатуркӕ згъӕлы. Сӕрды сӕ бацалцӕг кӕнынц, фӕлӕ уым дӕр къултӕ ногӕй афаз вӕййынц. Скъолайы директор Дзгойты Джульетӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм уавӕры скъола рагӕй у. Зӕхх бадын кӕй райдыдта, уый аххосӕй бӕстыхай ныккӕлыны ввонг фӕци. Школа и садик, они здесь по соседству. Нӕ скъолайы цур ма сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дӕр уыд. Специалисттӕ куыд загътой, афтӕмӕй мӕр бадын кӕй райдыдта, уый аххосӕй бӕстыхай хӕлы. 1989 азы скъолайы ма йӕ фӕрстӕ ныффидар кодтой, уый руаджы ма абонмӕ лӕууы. Фӕлӕ ныртӕккӕ хорз уавӕры нӕй. Фарон та ма дыууӕ хатты нӕм донивылдтытӕ дӕр ӕрцыд. Уый дӕр ноджы ӕвзӕрдӕр нӕ уавӕрыл фӕбӕрӕг. Ахуыргӕнӕндон ахӕм кӕлӕддзаг уавӕры кӕй ис, уый тыххӕй йӕм сӕрмагонд къамис дӕр ӕрбакодтой, фӕлӕ уыдон ницы хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты. Бавдӕлыдысты ӕмӕ бӕстыхайы къултӕ ӕфсӕйнӕгтӕй фӕфидар кодтой, фӕлӕ цас ахӕсдзысты, уый бӕрӕг нӕу. Уыимӕ ма скъолайӕн йӕ рудзгуытӕ дӕр ивинаг сты, бамбыдысты ӕмӕ кӕмдӕр гомдӕр нал кӕнынц. Афтӕмӕй та скъоладзаутӕн ахуыр кӕнынмӕ ам ис ӕмбӕлгӕ ӕрмӕджытӕ. Алы кабинеты дӕр ис интерактивон фӕйнӕджытӕ ӕмӕ компьютертӕ. Грантты руаджы ахуыргӕнӕндон сифтонг кодтой нырыккон техникӕ ӕмӕ кусӕнгӕрзтӕй. Скъола йӕхи цалдӕр хатты ӕнтыстджынӕй равдыста ӕппӕтуӕрӕсеон конкурсты. Результаты работы, конечно, с детьми у нас. Архайӕм, цӕмӕй нӕ сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынмӕ фадӕттӕ уа. Фӕлӕ нӕ бӕстыхайы уавӕр зӕрдӕхсаинаг у. Ныртӕккӕ нӕм ахуыр кӕны 156 сывӕллоны, раздӕр фылдӕр уыдысты. Фӕлӕ нӕ хъӕуы цалдӕр бинонты Беслӕнмӕ сӕ цӕрӕнбынат раивтой, кӕлӕддзаг хӕдзӕрттӕм ногтӕм раивыны программӕмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй нӕ скъоладзауты нымӕц фӕкъаддӕр, фӕлӕ ӕнӕмӕнг фидӕны фӕфылдӕр та уыдзысты. Уымӕн ӕмӕ хъӕуы бирӕ чысыл сабитӕ ис. Нӕ ахуырадон куысты хатдзӕгтӕ хорз сты, фӕлӕ бӕстыхай кӕлӕддзаг уавӕры. 2017 азы сын ныфс бавӕрдтой, ног бӕстыхай кӕй сараздзысты, уымӕй, фӕлӕ хъуыддаг ныддӕргъвӕтин. Арӕзтадон куыстытӕ фӕнд кӕнынц 2020 азы райдайӕн. Национ проектмӕ гӕсгӕ 2020 азы Цӕлыччы райдайдзысты аразын ног скъола 200 ахуырдзауӕн. Ног скъоламӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, уымӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн уыдзӕн фадат ног уавӕртӕм гӕсгӕ, нырыккон уавӕртӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнын. Образование, зӕгъгӕ, национ проекты фӕлгӕты нӕ республикӕйы арӕзт ӕмӕ цалцӕггонд цӕуынц ахуыргӕнӕндӕттӕ. Уӕлдай ӕргом здахынц ахуырады ӕмвӕзад хъӕуты ӕмӕ дӕрддзӕф районы бӕрзонддӕр кӕнынмӕ. Уымӕн ӕвдисӕн уыдзӕн Цӕлыччы ног скъола куы рацаразой, уый дӕр. Ныр та уал йӕ ахуырдзаутӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Хуасдзауты Алинӕ, Гаглойты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.